Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Lesedi FM tshebeletso e kgolo Makgulong A Matala. Ke ne ke bala buka e nngwe e ngotsweng ke mosadi e mong ya bitswang Bell Hooks. Buka ena e bitswa We Real Cool. Ha o e reka o ka ifumana mo e rekiswang teng e tsamaya ka 2,000 ha o reka buka eo. Mme buka ena eo ke buang ka yona, mmenwa ya ngotseng buka ena o re hona le ntho e nngwe eo banna ba batho ba batsho ba lokelang ho ihlokomela. O re ha bua ditaba, o re bothata bo bong bo leng teng ho banna ba batho ba batsho bukeng ena ya hae. E mong momamedi o tla ra se bona kaofela, ke a leboha o so tjholo. O re bothata bo teng ke bona ke leshano. O re hona le banna ba phelang ka leshano. O re hona le monna hona jwale ya mosadi ka tlung a kgathetseng a teneileng ke monna ya leshano. O re ke ntho ya pele. O re ntho engwe ya bobedi ho rona a re ke makunutu. O re makunutu, o re African, o re makunutu. Ha bua ka banna bana ba ma-Afrika, o re makunutu. O re ntho engwe hape mo o ngotse mona bukeng ena, o re ko batla ho ipontsha hore yana ke monna o kena mona a tswe mona a kene mona a tswe mona a kene mona a tswe mona. O e bale buka eo a qetile o tla baneng. O re ntho engwe hape e bang bohloko ke ena ya bana. A re hana kwengwe hana le utlwa bohloko ka ngwana ho yena hae ha o re letho. O re ka nako eno o ipona e le monna. O re yona ntho yena e bake mathata bophelong ba hae. E re ha hloleha ho ikarabella dinthong tsena, e be ba motho ya lwanang, e be ba motho ya tlalang ntwa, e be ba motho ya tlalang dikgoka, e be ba motho ya tlalang boiphetetso, e be ba motho ya tlalang moferefere. Mongodi wa bu e ngotswe ke motho wa mme, Bell Hooks. O tlo e shebe, e ngotswe ke motho wa mme. A re ho rona ntho ke ena leleme leshano. A re ha ona ntho e bohloko jwalo ka o phela le monna ya leshano. A re ha ona ntho e bohloko jwalo ka o phela le ngwana moshemane ya tletseng leshano. Le yena wa ngwanana ha le leshano o utlwisa bohloko. Ntho engwe ya buang ka yona a re ke ditshepiso tse sa phethahaleng. A re be le motho mona a o tshepise ntho tse sa phethahaleng, e re ha o mmolella a o lwantshe. Ke a leboha Nkele Mofokeng, aupa Ntjhetjhe, ke a leboha ha o dutse le nna letsatsing lena ebile o mametse le taba ya mongodi enwa wa mme ya ngotseng buka ena. A re leshano, a re leshano. A re ntho engwe hape e leng teng ho rona. Wa bua mona mmena o e bale e re we real cool. O re boiphetetso, a re boiphetetso. Lo nahana hore motho wa mme ke toy ya hao, ke ntho ka bapalang ka yona, ke ntho ka etsa ntho e ratang ka yona just because a dumela ho ya moalong le wena. Hobane fela ha dumela jwalo so mmona le ntho ya o ka bapalang ka yona. Ha o hlomphe le mmele wa hae, ha o hlomphe le botho ba hae, ha o hlomphe le tlhompho ya wa o fang yona jwalo ka monna. A re ha o le monna
ha o le monna hlompha tlhompho yo mosadi a o fang yona ka mmele wa hae. A re mosadi ha o fa mmele wa hae bontsha mmele wa hae o a o hlompha tlhompho eo. A re khumamela tlhompho eo. A se re ha etsa jwalo ke sehole kapa ke tseketseke. Ha etsa jwalo a so re ke latha a so re ke ntho e sele empa ke ngwana motho wa phela ke mmele wa hae o. A re ntho e etsahalang o tjho jwalo o re African man o re rona nako ngwe re hlomphe ha motho wa mme a re ke wa hao wena so bona hore o ka bapala ka yena o ka mo etsa dintho tse o ratang ho di etsa o ka mo etsa toy ya hao a o hlomphe le tempele yena ye modimo mo fileng yona a o e hlomphe o e tshwela ka mathe wa e rahaka. A re ke bona bothata bo re na le bona. Haebe o batla o bontsha lerato bua nnete. A re tell the truth. A re ha o le motho o le monna wa nnete o tla bua nnete mme o tla fana ka nnete hobane nnete e mokoka. A re monna ya buang leshano ha no fana ka nnete qetellong o a lwana lo o bolaya hobane o leshano. Nahana ka basadi ba le ba supileng ba Limpopo ba ileng ba bolawa ke monna leshano a ba tshepisa mosebetsi. Nahana ka ba ileng ba bolawa kwa KwaZulu-Natal ba neng ba lahlelwa masimong a mmoba ba ne ba tshepiswa mosebetsi ke monna. A re leshano o motho e motle o ngwaneso a re ba rata makunutu a re rona banna ba tshaba se re rata makunutu. A re rata makunukuno a re rata makunutu a re dula re phela ka hara makunutu a re phela ka hara makunutu a re tsama ka hara makunutu. Ai a re monna o leshano a sa jua koloi o leshano a sa jua ntlo a ska jwetsa mosadi nnete ba la buka ye o tla utlwa. Le tšhelete motho wa ipata tšhelete mme nako ngwe re ya kwata o re ho na le monna kwatang ha ngwana a kopa tšhelete ho na le monna kwatang ha mosadi a kopa tšhelete ho na le monna ya tenehang ha mosadi kapa ngwana a ba kapa mmaya kopa tšhelete o kwata ho shwa o kwata hona petile o bua ka monna ya ratang dikoloto o bua ka monna a re wa lwana ha botswa a tholwa a re wa lwana a re ntho tsena kaofela di baka ntwa. A the mongodi e mong yena o re ha bua ditaba tsa hae a re lenyalo ha o kena lenyalo le babedi a re ha le babedi empa le 6 a re le 6 ha le babedi. Number 1 a re ho hlahela monna ya hopolang hore na yena ke mang. Number 2 ho hlahela monna eo batho ba nahanang hore monna enwa ke mang ebile o jwang. Number 3 ho hlahela the real man. Ho hlahela the real man. Who's the real man? A re lenyalong ho tla hlahela ntho tsao tse tharo ha o le ntate. A re la o le mosadi ho hlahela hore wena mosadi ntho ya pele o nahana hore o jwang. Ya bobedi ba ka thoko ba nahana hore o mosadi ya jwang. Ya boraro ho hlahela the real woman. O tsholo lo ngotse mo ke tla o fa buka eo ke mang ke ba dile buka tse pedi. Motle re lwanela eng o re ntwa ye kgolo e bakwa ke ha motho a hloka nnete. A re motho a na le nnete ha lwane hobane o na le nnete o buile nnete. A re mpa ha le leshano o ya lwana ebile o batla le batho ba ka mo thusang.
a re motho a leshano ya na le boiphetetso o batla le batho ba ka mo thusang boiphetetsong boo. Ha ile mosadi o tla bua rena monna ka o tsena le tsena le tsena o etsa tsena ha ile monna o tla bua tsena le tsena le tsena a bua le ba habo ho be tsena go tloa mona wa tlengwa deno wa motho amen a gore ke la temusa wa sithole mona maine hla dumela ngwane se ntho tsa ka di buleile khotso ntate Motau moruti wa ka hey ha matsatsing a na le shumele na le metsi hey mofuke a o rema nkgahlano le tlhekefetso ya basadi le bana kao amen hi a sona fela matsatsi ao ntate Motau re ema nkgahlano le basadi kao maine empa re a hlaile ho hopotsa le ho letsa tshepi hallelujah re taba ya tlhokomelo ya bona ke sekolo se ke keng sa tswa yes hlompho le pabalesego ya bona e tla ka pele ho rona ntate Motau ha ke nyoloha hoseng hona moruti wa ka a o qeta ho phamisa Musa a re letsoho la hae ke a phela ya re na o reng o etsa eng empa ke a phela letsohong la hae o re na o nketsa eng wa ntlohela letsohong la hae ke a phela kakata ntate Motau taba ena ya tlhekefetso ya bomme kapa basadi le bana ke taba e jeleng setsi seng Afrika Borwa empa ke kobo anela lefatshe kaofela hallelujah mme re tshwanetse re eme kgahlano le yona hobane ntate Motau ha e sita motho a hlokomela phoofolo ha e sita motho a hlokomela dimela kapa difate tsa nang le tsona jwale ho fetisa ka motho eo e leng sebophuwa sa Modimo amen tshwanetse mo babalo mo hlokomela o bue le yena ka nepo o ske wa mo kharametsa o ske wa mo sutumetsa ntate Motau ka jeno lena ha nka ka dumellwa lenaneo la Makgulong o re ke tle ke tatamale ke mathe hobane ho na le maqeba mangata ka ntle ka mona ntate Motau ona le bana ona le basadi kapa bomme ba sa dudisehang ba sa iketlang hohang ba bang ba tseba ntate Motau hore le mafelo a beke ha fihla o tla utlwa bile mmeno a o jesa re ntatanyeo wa shapa a o bolella re ntatanyeo yena ke a mo tseba hanke bente mmeno o sabile a dumetse ntumella ke a dinelentswe tlhekefetso sa a internalisitse ke karolo ya bophelo ba hae a kampane a tsamaya a robala ha moahisane mafelong a beke le teo ntsa tlo shapuwa hore na o na robetse kae ntate Motau re tshwanetse re eme kgahlano le maemo ana ke bua jalo ka moruti o se mona hore monna ye mong le ye mong mohlankana ye mong le ye mong mme ye mong le ye mong re tshwanetse re hlokomelaneng ntate Motau a re a tshwanela hore re bapale ka bona hallelujah ha ba etsetswa hore o bapale ka bona ha ba bopela hore o bapale ka bona amen ha ba tliso bophelong ba hao hore o bapale ka bona ha ba batla ho bapala mabala a mangata ntate Motau a teng South Africa o ka nna wa hira stadium wa ya bapala o tloha hoseng ho fihla mantsibuya e seng o mosadi eno a se mo bapallang ho yena e seng o mmeno a se mo bapallang ho yena e seng o bana ha se mo bapallang ho bona ntate Motau ke kopa hoseng a ka jeno lena nna ke le monna ke le moruti ntate Motau ke tshwanetse ke bue mantswe ana ke sa lobeletse hore bontate seng kaofela ba teng ba bapalang ka basadi le bana maine manao man
ba teng ntate Motaung o na le bomme ba sa tsebeng kgoso ntate Motaung ai monate wa lerato e re ko bolela ko fela su ya bophelo ka beoko khona maine re ko bolelle nnete ntate Motaung bakeng sa tse monate ba phela ka bohobe ba tlhokotsi le mahlomong haleluya ntate Motaung bakeng sa metsi a maphodi ba kgodiswa metsi a ba banka poa bosha ntate Motaung ha ba tshwanetse ba itlotse sefahlehong ka ikgono ba be ba itlotsa ka molora le ka erole hobane ba dula ba shapua ntate Motaung ba phikikiswa fatshe wa tshwanela ho be jwang ntate Motaung ebane re tshwanetse re ba dumelle hore ba be batjha ba seke ba thunthetswa ka mashapa ba seke ba thunthetswa ka ditshokelo ebane re tshwanetse re etse bonnete ba hore re a ba boloka ntate Motaung ha ona le se bohlokwa letsohong la hao ha o bapale ka sona bapale ka sona wa se boloka re ke bua le monna ena ke re ho yena wa tseba bophelo nako tse ding o ka bo tshwantsha le papadi ya bolo bua maine mme o bo sheba o le sebapadi bolo ntate Motaung ha o le sebapadi sa bolo o tshwanetse o tsebe hore na o etsa eng ka yona haleluya o tsebe hore morero wa hao ko feng ka yona obane ha o ntse o thinya o pota ho ka etsahala ba direng ba o amohe yona moruti maine o reng bua nda ba direng ba ka o amohe yona e ba o amohe yona e ba o hlantsha ntate Motaung ha e ka ba momamedi o nahana hore ke bua ka bolo ha ke bue ka bolo ke bua ka bophelo yena o tshwanetse mo boloke mo baballe ha le diatleng sa hao tshwanetse o etse bonnete ba hore o etsa ka hore le ka hore ka botle ho yena ska ba etsa ka bobe ka yena o tsebe hore na o etsa jwale ho na le ntho e makadifense na ntate Motaung mohoding ena wa pele o buileng ka ena ntato mohodi ena o bua dintho tseo re di tsebang a bua ka banna ba ma-Afrika maine ore taba ya pele eo a e elelletsweng ha ntse a etsa senanapo ke hore ba teng banna bao e leng di-professional tsa leshano ba teng banna ntate Motaung bao leshano la bona e kang ke motohona o nefotsweng shano la bona o keke wa lebelaela ba ha lena dikaka o kekebe wa ba wa le sona shano la bona hore bothata ke bona bo bakeng sa nnete re beha leshano tafoleng bakeng sa hore re bue nnete pelong re tlisa leshano pelong tsa bana ba batho jwale ya re taba ena ha ke sheba ntate Motaung ka botsa molomo wa Jehova hore modimo le ha buka ena ke soka ke bala a ko dumelle moya o halanelang a e toloke moya o halanelang ya re ha e toloka ala testamenteng e ntjha mohlomong o se ngata jeno lena ntate Motaung testamente e ntjha ya qala bophelong ba rona re le banna ntate Motaung testamente ya kgale e fetile ha re ke re tele testamenteng e ntjha evangeling ya Mateo ntate Motaung kgaolo ke 20:30 temana ke 20:27 leqephe ntate Motaung ha re ya leqephe momamedi ke kopa hore o ska ba wa lebala o se ngata jeno lena hore re tshwere tlhekefetso ya bana le basadi leqephe 785 ore o tlo potlake he wena momamedi ya 785 e tshware ona temong ntate maine ke ye mabenkeleng ka boikokobetso bo boholo e re re hlae ka ho bo rakgwebo
bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke moleba. E re a ke tswa mona ke boele ke khutlele ho ntate moruti Maine lefu wa Maine ngwana Chifi. Ntate Motaung re ntsarele matsasingwana o re emeng kgahlano le tlhekefetso ya bana le basadi. Haleluya. Mme ntate Motaung pele re ya papatsong tse ho na le manna ba bang bao e leng di-professional tsa leshano. Maine Ntate Motaung ha le bua o le bua ka tsela e kgethehileng. oh bathong Jwale ya re ha re botse molomo wa Jehova bukeng ya Mateo kgaolo ke 23 ke mana ke 27 ke itseng kgape ke 785 hobane re kgaolong ya 23 ho se phetla fela o ya ho 786 ke mo re ya manteng temaneng ya 27 mo a reng ho madimabe lona bangodi le ba farisi le ba ikaketse. Ntate Motaung mo ke yang teng ke lakaditse re tlo qala ho mantswe ana a re hobane Ha re shebe moruti wa ka hobane le jwalo ka mabitla a kwetlisitsweng a nang Ntate Motaung ke rata ka Sesotho mo haholo. tle Hobane le jwalo ka mabitla a kwetlisitsweng a na le mponahalo entle ka ntle kantle ka hare a tletse masapo a bafu. te ka hare a tletse masapo a bafu le ho bola hohle. Ntate Motaung ha o shebile temana ena ebe hobane le jwalo ka mabitla a kwetlisitsweng Hlalosa Maine. mme a nka ka toloka Ntate Motaung temana ena kore ha ke ya lentswe literally. Ntate Motaung jalo ho kwetlisa ho bolela hore wa rupellwa ho kwetlisa ho bolela Ntate Motaung wa tshwarishwa. Ntate Motaung re na Jesu Kristo ra tshona le jwalo ka mabitla a kwetlisitsweng kore motho bua le wena o nahana motho a thinyana o lebitla o nahana hore o bua le wena o ntlo a ka dulang ho yona a se bo lebitla o nahana Ntate Motaung ka nnete o phethahetse a thinyane o tidile hore jwalo ka lebitla le kwetlisitsweng Ntate Motaung wa tseba temana e tibile e tibile motho a ka re wena o jwalo ka lebitla le kwetlisitsweng Jo gore o bolela hore o mo ikaketse a fetelletseng ai Maine hobane o itse wa rata a thinyane ha o rate wena ka sebele o itse ho yena wa tshepahala thinyane ha o tshepahale wena ka molomo wa hao Ntate Motaung ha o tsebe hore lerato le na le kutlwisiso ka hare ho lona lerato le hauhela Ntate Motaung lerato le tletse teboho mme Ntate Motaung o senga ka jeno lena ha re ya makgahlano le tlhekefetso ya bana tlhekefetso ya basadi re kepela tshwana le mabitla a kwetlisitsweng mabitla a kwetlisitsweng Ntate Motaung a kgabisitsweng hantle kelello ya hao e kabanya hore ha ke fihla ha ke bula ka hare ke tla fumana tse ntle tseo ke di lebeletseng temana ena Ntate Motaung e kokositse phafa ya shapa ke manye modimo a bua le yena hore ho bua nnete mo ikaketse jwalo ka lebitla le kwetlisitsweng mohlamonene mole wa re ho yena wa mo rata wa ba mo bolella hore ke yena fela a nkileng sebaka pelong ya hao empa kasheno lena o mo etsa dintho tse bohloko lebitla le kwetlisitsweng Ntate Motaung mohlamonene o no mo phaphapha mo tshwere ka letsoho kasheno lena ngwana motho di blue eye ngwana motho o tletse matjhatjhetse le mehwabadi o bua nnete o lebitla le kwetlisitsweng Ntate Motaung o itse wena o batla bana wa ba mo jwetsa hore mamela a ko tlohella ho sebedisa dithibela
bapelegi bana ba fihla lefatsheng o bapala ka bona wa ba sotla o bua nnete o le ditlha le kwetlisitsweng bana ba ntate Motaung ha ona ntho ba e aparang ha ona ntho ba ja mabona o le ka diplane o ile ntate Motaung o ba adinyang ditšhelete ka tlong dintho di joe mosadi wa modimo le bana ba ka ba robala ba jele ho bua nnete monna eso o le ditlha le kwetlisitsweng ntate Maine lo ntate Motaung re nke ke bua le monnenwa ntate moholo potse moshadi le ngwana haleluya ana fihla lefatshe monna ore o fihlile a re jwang a fihlela ho kae haleluya o tseba ntate Motaung o ile a fihla hantle lefatsheng mona amen mmeno o ile a ikena gore le ha sena re thongwaneno a kekebe a mo nyahla a ba mo ruta le ho ja yeah a mo ruta le ho bua kansa mo kuka a mo suna a mo etsa ka dintho ha ka ka mo shapisang ka mo seisa o mo fa lerato haleluya kansa wa khela o dimo ntate Motaung hantle wa mo bolella wena modimo o bopetse ntho tse phahameng yes o mo fa lerato yeah ntate Motaung ba tsena le khepeng la Makgulong A Matala masome a robong 990 e tshwara ona temong ntate Maine re ye mabenkeleng ha re ya o 990 Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. ntate Maine ke ho yona 990 ntate Motaung re emisa temaneng ya bone ona le ntho modimo a batlang o ibua bukeng ya selelo kgaolong ya bobedi empa ke na le seo ke se nyatsang ho wena ntate Motaung modimo ha bua le monna lentswe la hae le re ke a bona o palama koloi e ntle empa hona le seo ke se nyatsang ho wena ke hane ha ona le batho o bua jalo ka kereke empa hona le seo ke se nyatsang ho wena ona le maemo a phahameng o hlahantle ka hara batho le setjhaba empa hona le ntho e ke nyatsang ho wena ona le lebitso le botumo bo botle empa hona le seo ke se nyatsang ho wena haleluya mamela hantle ha o hlaha o utlwahala dititsa hao empa ke na le seo ke se nyatsang ho wena ntate Motaung lentswe la modimo le keke la loba o se hona re ema kgahlano le tlhekefetso ya basadi le bana lentswe la modimo le re empa ke na le seo ke se nyatsang ho wena Hekata Bibili etsa felwane ke re ke o bane o lahlile lerato la hao la pele rato la hao la pele o le lahlile Maine Mokhela wa pele o lahlile originality ntate Motaung kakata mokhela ya neng re bona hore ka nnete ke motho ka wa nnete wa sebele o lahlile lerato la hao la pele ntate Motaung o na le monna yo re tshwanetseng re mo bokeletse re mo kgutlise o lahlile lerato la hao la pele o lahlile semelo sa hao sa pele o lahlile bonna ba hao ba pele o lahlile boetapele ba hao ba pele ntho ya modimo a e buang lentswe la hae le re seo ke se nyatsang ho wena ntho eo ke a e nyatsa ha ke batle ke a e mena ha ke batle ntho o lahlile ntate Motaung bana ba keke ba dula tjena le bomme kapa basadi yes o keke a dula o etswa ntho eo monna a e ratang ka yona kapo eo o thwe mong a e ratang ka yona kakata o
Obane bana le bona nako tse ding ba ba hlekefetso nya matsoho a bomma bona. Amen. Empa jwale re ke re kale ka mona ntate Motau. Ore o ke ka dula ho le tjena ke seo ke senya sa wena o le shano. O lahlile lerato la o la pele. Ntho ke ya sa wena. Ntho e buang ha we samai. Ke ya sa wena. O lahlile lerato la o la pele. Hallelujah. Jale mo apostola Paulus a shebile maemo ana. Ntate Motau a shebile monna a go pona tsela eo modimo a ileng a bopa monna ka yona. Maine. Ore mohlano nene ntate Motau modimo a theoha a bopa monna. Ankale role modimo a re le ha le kala nthunthetsa ho lokile re ke bope monna. Oh yes, oh yes. Hosa le tara ho pura boinehelo bo bileng pelong ya modimo mohlanganeng a re bopa re le banna. Ntate Motau anta monna nkale role la lefatshe a bopa motho. Oh yes. Bopa motho ka lona a siya menwana ya hae. A ntse a shebile a re mara o bopua setshwantsho le go tshwaneng ka modimo. Oh yes. O keke wa etsa dintho tsena tseo di etsang. O tlile o bua ka e mo ntate Motau gore ha ke tsebe gore na o hlekefeditse basadi ba bakae. O gore o fihlella kgolo e jwalo jwang kelellong ya hao. Ya hore mosebetsi wa ene o thusa batho ba ba mohloko. Ntate Motau ke lekgapela o qetela le hore ya ho lona. Moruti wa 917 ke a kgola mo mabedi o ntso o le ona teng mono o tsama le rona lenanong la Makgulong A Matala 917 ke ho yona moruti wa ka. Ntate Motau sheba temana ya borobedi. Sheba temana ya borobedi ke a 917 temana ya borobedi eke. Ntate Motau sheba temana ya borobedi kgaolong eo ya botshelela. A ke re monna eno o bopetse hore a hlokomele. Oh yes. Ke ka ho modimo hana mme ya tshimong ya Edene a itseng wena lema o lebele. Monna ena mosebetsi wa hae kore bana ba phele hantle ba monna ke moprofeta wa ntlo ya hae, ke moprofeta wa setjhaba sa habo. Ba bebele se bua mantswe yana temaneng ya borobedi kgaolong ya botshelela go ba Korinto. Empa jwale ke lona semaka pa man lona ba etsang ba bang hampe, yo ba ba senyetsang, Ntate Motau mme tseo le di etsa bana ba bolona. ha Ntate Motau a botsa bebele na e reng. Maine jwale o etsang ka bebele jwale? Ke lona ba etsang ba bang hampe, Ke lona ba ba senyetsang, mme tseo le di etsa bana ba bolona. Maine Le di etsa bana ba bolona. Ke lona ga ona mang kapa mang. Ntate Motau re a itekola o sengona re khutlela morao. Ke lona ke rona ba etsang. mamela ha wa lowa ke wena. Ha ona metsi a itsetseng hekeng a wa tlotseng ke wena. Hallelujah. Wena o blame jana o tsona bo etsang ke wena. Ai. Wena ka bona ke wena etsang bana ba heno dintho tse bohloko. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re utlwile lentswe la hao, thusa e mong le e mong ya hlekefetsang bana le basadi gore modimo wa ka re hopole lentswe la hao na le itseng. Lentswe la hao modimo wa ka le sa foseng re le ra le utlwa letsatsi le leng le re malao a o robala a tla ba makgutshwane, motho a sitwa ho ikotlolla ho ona. Pele tseo eo e fihla re dumelle re sokolohele ho wena ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Ntate moruti Maine mantswe a matla ka jeno bebele ena hape o no e nka o e beha mona o e nka o e beha kwana
re a leboa moruti le ka o toloka buka ya mosadi enwa o ngotse ha o sheba page 137 ya buka ena e reng ha re ka o ntshe kete tse pedi ha bua ka rona banna ba batho ba batsho o ka theola meyokgo ara ha o balwa bo dipalopalo tsa HIV a re wa re fumana re teng mono ha o bala dipalopalo tsa alcoholism o ya re fumana re teng mono re a hlahela hona teng mo Yo! o tsho jwalo mmenwa a re ha o balwa dipalopalo tsa bo HIV wa mo fumana monna wa motho e motso ka hare a re teng ka hare mono a re hodima o le jwalo re be re hloka nnete le o batho ba o re utlwanang le bona re be le shano ke a ikwala ntate Maine amen Ntate Motaung a re fe modimo sebaka e se mosebetsi. momamedi ha re kwala jwalo le moruti Maine ntate moruti Mtshekwane ke yona o sa le teng re tla kopana ho bua monna hai Maine a wa e shapa bibele ena ke a leboa ntate wa ka